بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وآله وصحبه والتابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Nasihat ke-22, jangan engkau banyak bertanya, tetapi hendaklah engkau banyak beramal. Wahai anakku yang tercinta, apa yang masih tersisa daripada pertanyaanmu adalah telah tertulis jawabannya di dalam kitab-kitab karanganku, ujar Imam Ghazali. Maka carilah di sana, dan menulis setengah daripadanya adalah haram, karena ia adalah ilmu zauqi, ilmu nang baurusan masalah rasa. Di situ termasuk dalamnya ilmu ma'rifat. Jadi ma'rifat itu adalah ilmu zauq, ilmu rasa. Kada kawa dijelasakan, siapa kada marasa kada tahu. Man lam yadzuq lam yadri, siapa kada tarasai kada tahu. Adapun artinya para ulama-ulama, para guru-guru kita cuma menjelaskan jalannya agar kita sampai kepada ilmu zauq itu. Dan beramallah dengan ilmu yang telah engkau ketahui, supaya terbuka bagimu hijab ilmu yang belum engkau ketahui. Sebagaimana dikatakan, "Man amila bima alima, warrathahullahu ilma ma lam ya'lam." Siapa mengamalkan dengan apa yang telah dia ketahui, warrathahullah ilma ma lam ya'lam, Allah akan memberikan kepada dia ilmu yang belum dia ketahui. Jadi artinya Imam Ghazali menyuruh murid sidin untuk maamalkan apa yang sudah dipelajari. Kaina jar sidin, bila ikam kawa maamalakan ilmu nang sudah ikam ketahui itu, Allah akan memberikan ilmu langsung ke dalam hati engkau tanpa perantara guru, tanpa perantara. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu itu ada dua. Ilmu itu ada dua, ada ilmu kasbi, ada ilmu wahbi. Ada jua sambatannya itu ilmu muamalah atau ilmu mukasyafah. Jadi ilmu tu ada kasbi atau sebutan lain ilmu muamalah. Yang kedua ada ilmu wahbi atau sebutan lain ilmu mukasyafah. Ilmu kasbi artinya ilmu nang diusahai. Ilmu yang diusahai. Kita bausaha menuntut ilmu. Itu menuntut ilmu kepada guru, mendatangi rumah sidin, mendatangi majelis sidin. Nah, itu kasbi ngarannya, usaha. Atau muamalah tadi. Ada muamalah pekerjaan kita. Napa gawian kita? Mendatangi rumah guru, mendangari ilmu sidin, mencatat dari sidin, belajar lawan sidin. Kaina mutalaah pulang. Nah, itu ngarannya ilmu kasbi atau muamalah. Nah, kemudian bila sudah kita berusaha mendapatkan ilmu itu, kita amalakan, kita amalakan, kaina Allah akan memberi yang kedua, yaitu ilmu wahbi. Ilmu wahbi itu artinya ilmu nang semata-mata pemberian sidin, semata-mata anugerah sidin, atau dalam sebutan lain disebut ilmu mukasyafah. Mukasyafah, ilmu mukasyafah. Nih, hati ini langsung terbuka lawan Tuhan sehingga ilmu-ilmu rahasia itu langsung dari Tuhan datangan ke hati ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam hal kita mengamalkan ilmu, mengamalkan ilmu, sakira ilmu yang kita dapat itu bujur-bujur menyampaikan kita kepada apa yang kita tuju, yaitu wahbi atau pemberian Tuhan atau anugerah Tuhan. Yang mana asalnya ilmu kita di tingkat kasbi, usaha, lalu kita amalkan, akhirnya bisa mencapai tahapan yang berikutnya, yaitu ilmu wahbi, ilmu anugerah Tuhan tadi. Nah, dalam hal itu, dalam hal sakira amal kita itu bisa menyampaikan kita kepada tahapan nang kedua tadi, ilmu wahbi ini, diperlukan dalam mengamalkan ilmu itu adalah salahul a'mal, kebagusan pada amalnya itu. Allah hanya menerima amaliyah itu amal yang saleh. Kita maamalakan ilmu, tapi amal kita kada saleh, Allah kada akan menerima. Allah kada akan menerima amal yang kada saleh. Karena di Quran itu, "Innalladzina amanu wa amilus salihat." Ya kalo, pasti wa amilus salihat. Pasti berbuat wa amilus salihat, urang nang beramal saleh. Jadi kada sembarang amal. Kada sembarang amal. Bujur kita maamalakan ilmu kita, napa nang kita dapat dari guru kita gawi. Napa nang kita dapat daripada guru kita, kita amalkan. Tapi bila kita dalam tahap maamalkan ilmu itu kada saleh, maka amal itu kada akan bisa menyampaikan kita kepada tujuan, yaitu untuk memperoleh anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang mana ilmu kita itu masih di tahap kasbi atau muamalah, kada akan bisa menyampaikan kita kepada ilmu wahbi atau mukasyafah. Jadi perlu dalam beramal itu salahuhu, kebagusan amal. Kebagusan amal. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh para ulama, salahul a'mal fi thalathati asya. Kebagusan amal itu pada tiga perkara. Kalau kita ingin amal kita bagus, maka kita harus dalam beramal itu memiliki tiga hal. Dalam amal kita itu harus terkandung tiga hal. Kita baca Quran, itu kan bagian daripada amal. Kalau kita ingin bacaan Al-Quran kita ini diterima oleh Allah, sehingga ketika kita membaca Al-Quran ini, Kita bisa memahami rahasia-rahasia Allah yang terkandung dalam Al-Quran. Sebagaimana yang dirasakan oleh para kekasih-kekasih Allah. Mereka ada yang berkata, "Aku bisa mengeluarkan dari satu ayat Al-Quran itu, memahaminya nih, bisa mendapatkan 1000 ilmu zahir dan 1000 ilmu batin." Sayyidina Ali berkata, "Seandainya aku ingin menafsirkan bismillah dengan menyembelih 70 ikung unta, kulimbitnya diulah kitab, bisa aku kawa menggawi," jar sidin. "Bahkan seandainya aku handak menafsirkan bismillahirrahmanirrahim, dari aku hidup nih sampai aku mati, seandainya diberi Tuhan umur sampai berakhirnya dunia, aku kawa jar sidin menafsirakan bismillah nang itu." Itu orang nang sudah diberi Allah ilmu langsung. Padahal bahari itu kadada kitabnya. Kada semudah wayah ini nukar kitab. Bahari itu kertas ngalih, jadi manulis di batu, manulis di tulang-tulang unta. Tapi orang-orang bahari itu, mereka mengeluarkan ilmu dari hati mereka. Karena hati mereka itu laksana perbendaharaan ilmu. Kalau kita dua tiga lemari baisi, cuma ilmu di lemari. Urang bahari bujur kada bekitab, bujur kada banyak kitab, tapi ilmu urang di hati. Hati kuntak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati langsung kuntak dengan Allah. Dan ilmu Allah itu kadada batasnya. Ilmu Allah kadada batasnya. Jadi kita kada perlu aneh kalau para sahabat, apalagi Rasulullah, kada kawa dipandir nitu. Kalau Rasulullah itu, "Wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami," setengah ilmu engkau wahai Rasul, ilmu Lauhil Mahfuz dan ilmu qalam. Itu cuma sebahagian daripada ilmunya Rasulullah. Apa-apa yang tercatat di Lauhil Mahfuz itu cuma sebahagian daripada ilmunya Rasulullah. Apa yang tertulis oleh qalam cuma sebahagian daripada ilmunya Rasulullah. Itu kalau orang-orang wali itu, hati mereka terhubung dengan Allah. Hati mereka terhubung dengan sumbernya ilmu. Jadi mereka kada perlu banyak kitab, kada perlu banyak kitab. Karena apa? Karena hati mereka adalah gudangnya ilmu. Langsung tersambung dengan Allah. Sebab apa mereka mendapatkan itu? Karena mereka bagus dalam beramal. Karena mereka bagus dalam beramal. Nah, jadi ujar ulama, kebagusan amal, salahul a'mal fi thalathati asya. Kebagusan amal itu pada tiga perkara. Sembahyang kita kaya apa sekira diterima? Perbagusi sembahyang kita. Puasa kita kaya apa sekira diterima? Perbagusi puasa kita. Karena puasa, sembahyang, zakat itu bagian daripada amal. Amal hanya diterima kalau bagus, kalau saleh. Nah, jadi tiga hal harus terpenuhi pada satu amal kalau ingin amal itu bagus. Yang pertama, ayyaral a'mala minallah linafyil ujbi. Kalau ingin amal itu bagus, lihatlah bahwa kita kawa baamal itu minallah, anugerah Allah. Kita kawa baamal itu anugerah Allah. Kita kawa baca Quran, anugerah Allah. Kita kawa sembahyang, anugerah Allah. Kita kawa ka langgar, ka masjid sembahyang berjamaah, anugerah Allah. Kita kawa hadir ka majelis ilmu, anugerah Allah. Amun kada anugerah Allah Ta'ala, kada cagaran kawa batis nang ini malangkah untuk hadir ka majelis ilmu. Kada cagaran kawa. Biar parak, kada cagaran kawa malangkahakan batis nang ini untuk hadir ka majelis ilmu. Karena nang kawa hadir ka majelis ilmu itu hanya orang-orang nang dikasihi oleh Allah, orang nang dicintai oleh Allah, orang-orang nang handak Allah bebaskan dari api nerakanya Allah. Man arada yanzura ila utaqaillahi minan nar falyanzur ila talibil ilm. Ujar Nabi, siapa handak melihat orang nang Allah bebaskan dari api neraka, lihati penuntut ilmu. Lihati penuntut ilmu, itu orang-orang nang handak Allah bebaskan dirinya dari api neraka. Untung, untung kalau kita dipilih Allah sebagai bagian daripada penuntut ilmu. Karena itu menuntut ilmu itu kadada batas. Kadada batas. Kadada batas sampai mati. Nabi menyuruh kita status tetap sebagai penuntut ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buaian sampai ka liang lahat. Kadada batasnya lo, sampai mati. Berapa haja umur kita diberi Tuhan, tetap kita disuruh untuk menuntut ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, faqad salaka tariqal jannah. Siapa berjalan di satu jalan yang dia tuntut pada jalan itu akan ilmu, hakikatnya dia berjalan menuju surganya Allah. Jadi orang nang menuntut ilmu tu orang pilihan, orang nang handak Allah bebaskan dari neraka, orang nang handak Allah masukakan ke dalam surga. Mudahan kita termasuk golongan penuntut ilmu sampai mati. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi artinya sakira bagus, ini kan menuntut ilmu bagian daripada amal. Sakira amal ini bagus sehingga menyampaikan kita kepada yang kita harapkan, yang kita tuju, yaitu bebas dari api neraka, masuk ke dalam surga. Sakira bagus nih amal berupa menuntut ilmu nih, pandang, pandang bahwa aku kawa hadir ke majelis ilmu nang ini semata-mata anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semata-mata anugerah Allah. Semata-mata pertolongan Allah. Ingatakan Allahnya aja. Ingatakan Allah. Ingatakan Allah. Itu yang pertama, nang mesti. Kita kawa baca Quran, anugerah Allah. Amun kada Allah menulungi, kada tabuka Al-Quran. Amun Allah kada menulungi, kada cagaran tabaca Al-Quran. Bakulat Al-Quran di rumah kada tabaca. Dan itu banyak orang-orang nang di rumahnya itu Quran sampai bakulat kada tabuka. Sampai dimakan gagat. Banyak nih tuh. Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Quran. Terangi rumah kalian dengan sembahyang dan bacaan Al-Quran. Napa lagi? Quran itu syafi'un musyaffa'. Quran itu syafi' yang memberi syafaat, musyaffa' yang pasti diterima syafaatnya. Kalau kita mengamalkan Quran, Quran akan memberikan syafaat kepada kita, dan syafaat Al-Quran musyaffa', pasti diterima oleh Allah. Pasti diterima oleh Allah. Tapi banyak dari kita nang kada tabaca Al-Quran. Sanunuh tabaca Al-Quran sagan musabakah, sagan maaya-ayat mangancang-ancang. Lalu ai rancak membaca Quran, latihannya sagan tampil nih. Di mana bagusnya nang itu? Membaca Al-Quran sagan minta nilai lawan hamba. Membaca Quran minta nilai lawan manusia. Baguslah nintu. Jadi kena hari kiamat mencari pahala, jar Tuhan tuh, anu manusia nang itu haja, janun di aku. Jadi saya kira bagus amal. Yang pertama, setiap kali kita baamal, pandang aku kawa baamal itu semata-mata anugerah Allah. Ingatakan tuh, ingatakan itu. Aku kawa baamal, anugerah Allah. Aku kawa hadir ka majelis ilmu ni nah, anugerah Allah. Aku kawa kaina malam ini tahajud, anugerah Allah. Subuh ni kawa berjamaah ka langgar, ke masjid, anugerah Allah. Nah, itu. Saya kira kita jangan ujub, jangan merasa bangga lawan diri nang ini nah. Yang kedua, sakira amal bagus, ay yuridal a'mala ridallah, bahwa dia mahandaki baamal itu ridha Allah. Nang dikahandakinya nang itu baamal ridha Allah. Inya kan ketika baamal nang dipandang, aku kawa baamal ni nah, aku kawa baamal nang ini napa? Baamal nang ini anugerah Allah. Nang dituju ja pang dalam baamal ridha Allah. Ridha Allah. Nang dikahandakinya tuh, nang dikahandakinya dalam amal itu ridha Allah. Nang dikahandakinya tuh ridha Allah. Artinya bukan tanapsui dalam baamal nitu. Sehingga dalam baamal tu nya nang dicarinya nang itu napa? Nang mana nang Allah ridha, itu nang digawinya dahulu. Itu maksudnya. Nang mana nang Allah lebih senang, karena nang dicari ridha. Nang dicari ridha Allah, mana nang lebih disenangi Allah, itu nang digawinya. Nah, itu maksudnya. Mana nang lebih disenangi Allah, itu nang digawinya. Misalnya contoh, urang ni ada qadhaan sembahyang. Urang ni ada qadhaan sembahyang. Lawan inya handak menyunat misalnya. Bila inya tu mencari ridha Allah, mana nang lebih disenangi Allah, itu nang digawinya. Nang digawinya nang itu, napa? Mengqadha sembahyang aja, jangan manyunat. Mengqadha sembahyang aja, kada usah manyunat. Maja aku asa handak ai manyunat. Aku handak manyunat. Nyaman aja solusinya. Nyaman aja. Pian handak tahajud, bangun tangah malam tahajud. Mengqadha sembahyang nang bahari-bahari nang itu tuh. Qadhai di waktu tahajud, dapat fadilat tahajud. Pian misalnya handak menduha, gawi qadhaan nang itu di waktu duha. Di waktu duha tuh, gawi mengqadha sembahyang, dapat fadilat duha. Bahkan lebih utama lagi, kalau duha itu sunat, kalau mengqadha wajib, ganal pahala wajib. Itu. Waktu qabliyah ba'diyah, wah aku banyak qadaan. Kada usah qabliyah ba'diyah, gawi mengqadha aja, gawi mengqadha. Mengqadha. Itu artinya nang mencari ridha Allah tuh. Nang mana nang lebih diridhai Allah Ta'ala, itu nang digawi. Han, bila handak bagus amal tuh. Nya sekira amal tuh bagus pang di sisi Tuhan. Urang banyak qadaan menggawi sunat, kada bagus di sisi Allah Ta'ala, kada bagus. Jangankan pahala, malahan dosa dapatnya. Bila urang tuh yakin banyak qadaan, ulun misalnya malandau subuh, ulun malandau, ulun nih subuh, subuh misalnya mandangar haja urang bang, mandangar haja urang bang nih, tapi kulir bepuat sampai jam 9 hanyar bepuat, hanyar bepuat. Lalu ujar ulun, aku handak manduha haja nah, manduha. Bapahala lah duha nang itu? Hanya bapahala, badusa. Karena saurang qadaan ada subuh. Kanapa manduha? Amal itu kada jadi salah, kada jadi amal saleh, kada itu. Jadi bila handak amal tu jadi saleh, dahulukan ridha Allah. Dahulukan ridha Allah. Nang mana nang lebih diridhai Allah Ta'ala, itu nang digawi. Urang tuh hutang sampai timpo. Hutang sampai timpo. Lalu inya handak bersedekah. Hutang maka kada dibayari. Hah? Hutang maka kada dibayari. Apa nih ta? Salah lah. Baguslah amalnya, baguslah amalnya nih ta. Amal sadakahnya baguslah. Ini sampai timpo sudah hutang nah, sampai timpo. Lalu inya bersedekah, hutang kada dibayarinya, itu amal sadakahnya kada saleh. Amal sadakahnya kada saleh. Bila kada saleh, Allah kada akan menerima. Allah kada akan menerima. Itu bila hutang sampai timpo. Amun hutang belum sampai timpo, misalnya hutang betimpo sampai setahun, tahun misalnya sekian ditimpui urang, nah ikam kuhutangi nah, 3 bulan misalnya kuhutangi, nah dalam kurun 3 bulan tu inya boleh aja bersedekah. Amun yakin haja jagan kawa membayari hutang. Tapi mun kada yakin, menabung sagin bayar hutang. Gitu. Urang hanya ada manusia nang katuju bersedekah, bayar hutang kulir. Katuju bersedekah, katuju memberi urang, bayar hutang kulir. Itu tanapsui, bukan mencari ridha Tuhan ngarannya. Maka amal itu kada saleh, amal itu kada saleh. Amal itu kada saleh. Nah, itu. Jadi bila handak amal tu saleh, utamaakan ridha Allah. Nang mana nang lebih diridhai Allah Ta'ala, itu nang digawi. Nitu nang digawi. Masalah haji nih, haji, umrah, baik haja. Urang nangnya haji saumur hidup sakali, umrah saumur hidup sakali, nang wajibnya tuh, nang wajibnya. Nang wajibnya. Ada urang baumrah saban bulan, bahaji caka kawa saban tahun, tapi lawan kaluarga kada hira-hiran. Lawan dangsanak kada hira-hiran, kada membantui tuh. Itu ngarannya dalam baibadat itu tanapsui, bukan ridha Allah Ta'ala. Bukan ridha Allah. Maka itu amal kada saleh. Amal kada saleh. Tapi bila bahaji saban tahun misalnya, baumrah, tapi membantui haja lawan kaluarga, baik banar nih tuh. Baik banar. Tapi kalau salah satunya, salah satunya haja, di sisi Allah lebih afdal membantui nang kasusahan itu. Tu kalau nang diutamakan ridha Allah. Imam Abdullah bin Mubarak sidin. Karamat Imam Abdullah bin Mubarak tu apa? Karamat sidin tuh. Imam Abdullah bin Mubarak tu karamat sidin. Sidin ni hidup zaman tabi'in. Sidin tu berdapat dengan sahabat Nabi. Artinya sidin itu sudah hampir 1400 tahunan sudah jua nih. Nah, Imam Abdullah bin Mubarak itu mulai sidin hidup, mulai sidin hidup sampai sekarang, sampai kiamat itu ada malaikat khusus yang Allah ciptakan menyerupai dengan rupa sidin untuk berhaji yang pahalanya sampai ke sidin, pahala haji malaikat itu untuk Abdullah bin Mubarak sampai kiamat. Sampai kiamat ada. Di Makkah bila pian untung ada betamu malaikat nang, bila nang betamu nang rupanya itu persis seperti Imam Abdullah bin Mubarak, pada itu malaikat yang khusus mahajiakan untuk Imam Abdullah bin Mubarak sampai kiamat, sampai berakhir dunia. Napa sebabnya? Mati Allah memberi karamat kemuliaan seperti itu. Karena sidin suatu ketika handak bahaji. Handak bahaji, tapi haji sunat lah. Lain haji wajib, haji sunat. Karena situ setahun bahaji, setahun berperang, setahun bahaji, jadi tahun ini bahaji, kan tahun dulu perang, sidin membela Islam nih. Urangnya kaya itu, kena tahun dulu ini bahaji, tahun ini kada, berperang, berjihad di sabilillah sidin. Nah, suatu ketika sidin handak bahaji, nang tahun sidin berhaji nih, nang punya bahala tahun sidin. Nah, ketika sidin handak bahaji, tulak ke pasar, handak betutukar menyiapakan alat sagan perbekalan haji nih. Sidin dari Baghdad, Irak. Sidin melihat ada seorang perempuan yang maambil bangkai ayam. Lalu ujar Imam Abdullah bin Mubarak, "Sagan apa, wahai bini-bini, artinya bangkai ayam nitu, tu haram dimakan." Ujar si bini-bini nang itu, "Bagi bubuhan pian haram, bagi kami sudah halal." Kanapa? "Karena kami ini sudah 3 hari kada sin makanan, aku dan anak-anakku," ujar si bini-bini nang itu. Takajut Imam Abdullah bin Mubarak mendangar nitu. Ditakuni sidin, artinya, "Buhan pian ni siapa? Dari mana?" Lalu si bini-bini itu bakisah, "Aku ni seorang syarifah, seorang zuriat keturunan baginda Nabi. Lakiku seorang Habib, seorang Alawiyin. Artinya meninggal dunia, meninggalakan beberapa anak yatim. Kami sudah beberapa hari di sini kada sin makanan. Minta-minta kada mau bini-bini nang itu. Ada bangkai, diambilnya bangkai ayam tu handak diberi makannya ke anak." Abdullah bin Mubarak sidin sedih malihat nang kaya itu kisah. Ujar sidin, "Aku duit nang ini nah handak tulak haji. Kaya apa kena aku bahadapan Rasulullah? Kalau aku tulak haji, sementara zuriat Rasulullah ada kalaparan di kampungku. Tentu Rasulullah lebih ridha, lebih ridha aku membantu zuriat sidin daripada ini duit kugunakan sagan bahaji nang sunat nang ini. Dan keridhaan Rasulullah adalah keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ujar Imam Abdullah bin Mubarak, "Ini duit kubariakan sagan pian dan anak pian. Ulun kada jadi bahaji tahun nang ini." Akhirnya napa? Imam Abdullah bin Mubarak sidin kada jadi bahaji. Kakawanan sidin tulak ke Makkah. Dibawai, napa kada tulak? "Ah, kaparai dulu tahun ini," ujar Imam Abdullah bin Mubarak. Berangkatlah rombongan haji dari Baghdad, Irak ke kota Makkah. Jadi kakawanan Imam Abdullah bin Mubarak tu takajut ketika tawaf melihat sosok seperti Imam Abdullah bin Mubarak. Ketika sa'i ada jua melihat. Nah, ketika wukuf di Arafah ada jua melihat. Pokoknya seluruh amal ibadah gawian haji itu ada. Ada. Jadi jar kakawanan ini kita dikaramputi Abdullah bin Mubarak, bapadah kada tulak, sakalinya ada ha. Inya kada handak baimbai kita narai. Akhirnya apa? Begitu bulik, Imam Abdullah bin Mubarak umpat masyarakat jua menyambut urang-urang nang datang haji. Nah, ketika datangan rombongan haji, asing-asing mengucapkan selamat mudahan haji mabrur, Imam Abdullah bin Mubarak pun umpat jua. Tapi ujar kawan, napa? Pian nang ini bapadah kada tulak haji. Sakalinya pian ada haja di Makkah ini, ini, ini. Ujar Imam Abdullah bin Mubarak, aku kada tulak, bujur kada tulak. Takuni urang-urang kampung dah sabujur, ada haja di kampung, belajaran haja, hari raya ada haja jua. Bingung nih, kaya apa? Akhirnya apa? Malam harinya Imam Abdullah bin Mubarak tamimpi didapati Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Wahai Abdullah bin Mubarak, ikam kada perlu aneh, itu adalah malaikat yang kutugaskan menyerupai engkau untuk mahajiakan engkau sampai hari kiamat." Nah, ini balasan orang yang memilih ridha Allah daripada hawa nafsunya. Jadi bila baibadah tu bila tadurung hawa nafsu, bila tadurung hawa nafsu itu fadilatnya kada seberapa. Tapi bila nang lebih diutamakan ridha Allah, nah ini karamatnya akan manimbul, akan dapat karamat, dapat kemuliaan dari Allah Ta'ala. Amun durungan nafsu, kita takuni ka diri haja nah. Kalau seandainya manimpa kita ujian nang kaya ini nih, kita ni sudah haji, kita ni sudah umrah, duit ada. Lalu kita handak haji nang sunat nih, handak haji nang kedua, ketiga, umrah nang sudah sekian kali. Tiba-tiba ada keluarga nang kasusahan, keluarga nang memerluakan duit. Kira-kira kita nang mana yu memilih? Hah? Parai bahaji, parai baumrah, bantu keluarga kah? Hah? Atau masa bodoh keluarga, nang penting aku umrah, nang penting aku bahaji. Bapahala jua pang haji itu, bapahala jua. Siapa mudahi kada bapahala haji itu? Umrah bapahala haja. Tapi karena ini ada campuran hawa nafsu, campuran kesenangan nafsu, nafsu handak bejalanan, nafsu handak dapat pujian urang, si anu, si anu umrah, si anu bahaji pulang, si anu dasar baduit, nah tulak haji pulang, tulak umrah pulang. Amun membantu keluarga, kadada bejalanannya, kadada sesambatannya, kadada pupujiannya, malahan, malahan nangapa ujar si nafsu nih membisiki, nyaman inya wara, saurang lapah becari, saurang lapah begawi, dijulung ka urang lah duitnya. Nah, ini berat nafsu nih, ini dalam baibadah ini berat nih. Berat. Tapi itulah nang mesti dilalui bila kita handak amal kita saleh. Mudahan jangan tetamu ya ujian nang kaya ini kita. Nang kada tahan di cagaran nang ya nang la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada akan mauji satu jiwa kecuali wus'aha, sekemampuan dia. Urang bahari tu ujian imannya berat. Nah, urang-urang bahari tu nah, ni api, ni api. Ikam bila kada bakapir, ikam ditimbai ka api sini. Masyitah bahari ujian iman ni jua. Nah, ni rinjing, kawah ganal, minyak mendidih nah. Nah, minyak mendidih. Ikam bila kada bamurtad, bila kada keluar daripada Islam, ikam ditimbai ke sana. Kaya apa urang bahari iman? Kita diuji Tuhan, iman kita nih, masalah mancari ridha Allah nih, ini iman nih, ini masalah iman nih. Adalah sampai ke situ ujian, mudahan jangan tetamui. Sebab iman kita ni kada sang, ni kenapa Allah kada mauji kita seperti itu? Karena Allah tahu kita kada sanggup lagi. Iman kita kada sekuat urang bahari. Urang bahari tu menjaga keimanan sampai diguragaji nah, sampai digergaji, mulai ujung, mulai kepala sampai nih, sampai nih. Ingkang ini nah dibalah. Diguragaji nah. Apa? Ujar Nabi urang bahari nah, ni batis nah dijarat lawan tali, dianu ka saikung kuda di batis sabalah, dijarat, dianu ka kuda liar nih. Nah, ikam bila kada bamurtad, ikam kami lepas kuda nang ini, tatap mempertahankan iman. Bukah kudanya badudua, tapisah awak, belah dua. Kita bisa diuji oleh Tuhan masalah iman ni, masalah iman. Kalau ni masalah ridha Allah ni, ini iman. Percaya kada kita lawan ridha Allah Ta'ala lebih utama dari nang lain? Kita diuji Tuhan, diuji Tuhan nih. Dalam masalah hal amal saleh, apakah kita lebih mementingkan hawa nafsu atau sesuatu yang di situ andaknya ridha Allah Ta'ala? Nah, di situ haja kita handak tahu iman kita nih. Nanti jangan ditinggal amalan nang amalan Rasul nitu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Rabbana napa? Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wahai Tuhan kami, la tuhammilna, jangan Engkau sandangkan kepada kami, jangan Engkau uji kepada kami, jangan Engkau berikan kami ujian, ma la taqata lana bih, sesuatu nang kadada kesanggupan bagi kami dengan sesuatu nang itu. Itu jangan ditinggal wiritan nang itu. Imbah sembahyang maghrib, imbah sembahyang maghrib, subuh barang, mun kada kawa saban sembahyang. Itu Tuhan malajari kita sakira jangan tatamui ujian nang cagaran iman kita kada sanggup mahadapinya. Artinya bila kita maamalakan nang itu haja, ujian seberat apapun, bila kita tatamui, berarti pada ilmu Tuhan kita sanggup mahadapinya. Jalani ha, pasti ada jalan keluar dan pasti ada hikmah di balik nang itu. Tapi amun kita maamalakan ini misalnya, lalu kita tatamui ujian, ah kada sanggup ja, nang kada sanggup tu nafsu, manyarah bedahulu. Nafsu nang manyarah bedahulu. Nah, jadi itu lah dalam baamal, bila handak saleh, utamaakan ridha Allah Ta'ala. Jangan nang dicampuri oleh hawa nafsu. Jangan nang dipengaruhi oleh hawa nafsu. Kaya masalah mengqadha sembahyang lawan manyunat. Kita ni asa handak manyunat saja nah aja. Kulir mengqadha. Nah, itu hawa nafsu. Hawa nafsu. Yang ketiga, sekira amal itu saleh, ayyabtaghiya thawaba minallah, bahwa dia mencari pahala itu dari Allah Ta'ala aja. Nang diharapnya tu balasan dari Allah Ta'ala haja. bukan pujian manusia, bukan pujian hamba, kada. Kalaupun inya mencari balasan, inya handak balasan dari Allah. Inya handak balasan dari Allah. Nah, jadi tiga macam nitu. Ketika baamal, inya nang dipandang, aku kawa baamal nang ini, anugerah Allah. Dalam beramal, nang lebih diutamakannya ridha Allah. Artinya, mana amal nang lebih diridhai Allah Ta'ala, nang itu nang digawinya. Nang katiga, inya maharap pahala itu dari Allah. Inya hanya mencari balasan dari Allah. Nah, ini ta. Nah, bila kawa tiga macam tu, amal apapun, amal apapun, insya Allah jadi saleh, jadi saleh. Nah, bila amal tu sudah saleh, maka kita akan mencapai dengan amal itu sesuatu yang kita harapkan. Kita akan mendapatkan apa yang kita inginkan dengan berkat amal itu tadi. Tapi amalnya amal saleh. Kita misalnya menuntut ilmu, lalu kita amalakan ilmu kita tadi dengan harapan kita akan diberi Allah ilmu wahbi. Ilmu wahbi itu termasuk ilmu ma'rifat, ma'rifat dzauqiyah, ma'rifat rasa. Nah, amal tu harus saleh dahulu. Ketika mengamalkan ilmu tu harus, amal tu harus saleh. Nah, amal saleh itu mencakup tiga hal tadi. Gitu. Jadi ilmu ma'rifat dzauqiyah tu kadada kitabnya, kadada artinya guru pengajiannya. Nih, pengajiannya di situ aja, mengaji ilmu ma'rifat dzauq, ma'rifat nang sebujurannya aja. Nang lain kulit haja, di situ isinya bujur-bujur aja. Kadada. Ilmu ma'rifat dzauqiyah itu, ma'rifat rasa itu langsung anugerah Allah. Anugerah Allah, pemberian Allah. Pemberian Allah. Al-Fatihah.